Чӑваш Енре мӗнпур ҫӗршыври пекех пӗлтерӗшлӗ спорт ӑмӑртӑвӗ Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ иртрӗ. Чӑваш Енре ӑна 2005 ҫултанпа йӗркелеҫҫӗ. Тӗп хулара спорт уявӗ мӗнле иртни ҫинчен Елена Дмитриева корреспондент каласа кӑтартать. Икӗ ҫулти Иван Трофимов ӑмӑртӑва хутшӑнакансенчен чи кӗҫӗнни. Вӑл пӗрремӗш хут йӗлтӗр ҫинче тӑрать. Хальлӗхе арҫын ача амӑшӗ пулӑшнипе кӑна ярӑнчӗ пулин те ҫитес ҫулсенче хӑй те старта тухасси пӗрре те иккӗлентермест. Трофимовсен ҫемйинче пурте спортпа туслӑ. Кашни канмалли кун вӗсем йӗлтӗр сырса вӑхӑта уҫӑ сывлӑшра ирттерме тӑрӑшаҫҫӗ. Наташа ман арӑм, эп тоже мастер спорта международного класса спортивного ходьбы. Вот так вот. И вот аслӑ хӗрӗ тоже ҫав пекех. А кӗҫӗнни пока спортивная гимнастика. Пӗчӗккине паян пӗрремӗш раз вон лыжи ҫине тӑратрӑмӑр. Ярӑнма вот уже пӗлет пек уткалать. Ӑна питӗ ну, килӗшет вӑл. Старта тухакансен йышӗнче спортсменсем, ӗҫ коллективӗсем, студентсемпе шкул ачисем, влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансем, аслӑ ӑрурисем тата сывӑ пурнӑҫ йӗркине кӑмӑллакан туслӑ ҫемьесем. Эпир питӗ хавас ҫак соревнованисенче участвовать тума. Яланах питӗ кӗтетпӗр. Пуҫтарӑнатпӑр ҫакӑн пек. Халь кунтан чупса тухнӑ хыҫҫӑн каятпӑр питомника тата ярӑнатпӑр. Эпир пӗрлешлекенсемпе килтӗмӗр. Кӑмӑл лайӑх, ҫанталӑкӗ те лайӑх, настроени лайӑх. Шупашкарти пӗрремӗш номерлӗ больницӑран эпир. Кашни ҫулах ҫитетӗр-ши? Кашни ҫулах ҫӳретпӗр. Кӑҫал коронавирус эпидемине пула ӑмӑрту йӗркине улшӑнусем кӗртнӗ. Малтан регистрациленнисене кӑна хутшӑнма ирӗк панӑ. 65 ҫулран аслӑраххисене хальхинче старта тухма чарнӑ. Унсӑр пуҫне кашни йӗлтӗрҫӗн тухтӑрсенчен сывӑ пулнине ҫирӗплетекен справка илмелле пулнӑ. Апла пулин те хӗллехи спорт уявӗ Чӑваш Енри мӗнпур район-хулара халӑх йышлӑ хутшӑннипе иртрӗ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе республикӑра пӗр харӑс темиҫе пин ҫын старта тухрӗ. Тӗп хулари ӑмӑрту Олимп резервӗн иккӗмӗш спорт шкулӗнче пулчӗ. ВИП-чупӑва Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев хутшӑнчӗ. Регион ертӳҫи йӗлтӗр спортне мӗн пӗчӗкрен юратнине, халӗ те ҫемьепе хаваспах ярӑннине пӗлтерчӗ. Шел пулин те, йӗлтӗр ҫине пӗрмай тӑма, кашни кун тума вӑхӑт ҫук, анчах та кашни канмалли кун йӗлтӗр тӑхӑнса ачасене илсе йӗлтӗр йӗрӗ ҫине тӑма тӑрӑшатӑп. Мӗншӗн тесен ку сывлӑха валли те питӗ лайӑх, лайӑх кану, но тепӗр енчен ҫемьепе калаҫса пӗрле вӑхӑт ирттермелли питӗ лайӑх май. Старта тухакансем 3, 5 тата 10 ҫухрӑм парӑнтарчӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗсене медальсемпе, дипломсемпе тата хаклӑ парнесемпе чысларӗҫ. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине юратакансене паян ҫанталӑк та савӑнтарчӗ. Ҫав тери ӑшӑ, лӑпкӑ, лайӑх. Йӗлтӗр ҫине тӑма та ҫав тери кӑмӑллӑ. Шел пулин те, пирӗн паян йӗлтӗр ҫук. Анчах та пуринпе те пӗрле ҫав тери старта тухас килет. Йӗлтӗр сырса чупакансем сывлӑхне ҫирӗплетнипе пӗрлех кӑмӑлӗсене те ҫӗклерӗҫ. Нумайӑшӗ ҫӗнтерни мар, хутшӑнни пӗлтерӗшлӗ пулнине пӗлтерчӗҫ. Хатӗрленнӗччӗ. Парӑсем хыҫҫӑн эпӗ хамӑн одногруппницӑпа тухса йӗлтӗрсемпе чупрӑмӑр, хатӗрлентӗмӗр. Хатӗрленмерӗм ҫав, кӑҫал ман плавание ҫӳресе пилӗке захватил та, но все равно япӑх тесе шутламас-ха. Ҫамрӑксем патанашах килтӗм. Пӗрремӗш хут ҫак соревнованинче питӗ килӗшрӗ, питӗ кӑмӑллӑ, питӗ интересно. Кашни ҫул тепер килме пуҫлап малалла. Кӑмӑллӑ. Ҫанталӑкӗ те питӗ аван пулчӗ. Паянхи кун ярӑнма питӗ аван, хавас. Сывлӑхшӑн питӗ лайӑх. Чупса, савӑнса, ярӑнса ҫӳрени кӑмӑллӑ. Пӗтӗмпе спорт уявӗ республикипе 35 пин ытла ҫынна пӗрлештерчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Михаил Солин.